Comenzamos con los consejos de Luciano Luna para Marco y para Sacha. Que tú no eres la mala, que el malo soy yo. No me conociste nunca de verdad. Me gusta mucho tu color de voz, pero hay que dominar la voz. Y lo más importante, hay que dominar cada canción. Siento que cuando das tu entrada, no se siente la presencia. Ahí es que respires 2-3 veces antes de entrar. Como te digo, practica la canción con la pluma y yo creo que la vas a ver mejor, pero sí me preocupas. Durante los ensayos yo estaba bien frustrada. Porque la verdad que no me estaba saliendo las cosas bien y cuando no me sale algo a mi manera así y que yo pienso que yo puedo hacer mucho mejor, pues yo ahí voy y soy bien dura conmigo misma. Y pues tú, felicidades, muy muy ubicado en la canción, but necesita conectar. Como ella está tímida, siento que ahí la conexión se pierde un poquito. Y cuidado, los jueces van a estar crueles. Sé que ella no está contenta, pero yo le voy a ayudar a que los dos tengamos química y podamos dar lo mejor de los dos. Es mejor olvidar y dejarlo así. Échame la culpa. Vamos a ensayar un poquito la entrada, tu entrada, para asegurar las notas. Ya entraste concentrada, desafinaste menos, pero te fijas, o sea, es cerrar los ojos y sentir. Me enfoqué mucho en ti, no porque tú lo hayas hecho perfecto, pero creo que mucho va a ayudar al dueto si tú le ayudas en ese sentido y ensayan mucho. Hola, hola, chicos. Hey, guys. Yeah. Hey. Muchachos, la presentación en solitario fue un poquito accidentada, la de los dos. Sí. ¿Cómo se sienten ahorita con esto? Yo me siento muy bien, este es mi género favorito y ahorita lo voy a mostrar. Chicos, les tengo que decir la verdad para motivarlos. Son lo más flojo de la noche. Así es de que... Digamos que no les fue tan bien. Ahora o nunca. Saquen la garra, chicos. Sí, saquen el... ¿Saquen la qué, don Cheto? ¿La puerca qué? La puerca al agua. Venga. Oye, Sacha. ¡Ey, Marco! ¿Qué pasó, baby? Aquí, papi. ¡Ey! Oye. Yeah. Tengo en esta historia algo que confesar. Ya entendí muy bien qué fue lo que pasó. Y aunque duela tanto, tengo que aceptar que tú no eres la mala, que el malo soy yo. No me conociste nunca de verdad. Ya se fue la magia que te enamoró. Y es que no quisiera estar en tu lugar, porque tu error solo fue conocerme. No eres tú, no eres tú, no eres tú, soy yo. Soy yo. No te quiero hacer sufrir, es mejor olvidar y dejarlo así. Así. Échame la culpa, baby. Okay. I don't really, really wanna fight anymore. I don't really, really wanna fake it no more. Fuera. Make me like I did before, we just said it. So come and put the game on me. Solamente te falta un beso. Oh. Solamente te falta un beso. Oh. Ese beso que siempre te prometí. Oh. Échame la culpa. No eres tú, no eres tú, no eres tú, soy yo. Soy yo. No te quiero hacer sufrir, es mejor olvidar y dejarlo así. Así. Échame la culpa. No eres tú, no eres tú, no eres tú, soy yo. No te quiero hacer sufrir, es mejor olvidar y dejarlo así. Échame la culpa. Ay. No, la neta acepto que sí me equivoqué, quiero reivindicarme, no son el dueto más flojo de la noche. Oh, no. Son el más flojo de toda la ronda de duetos que hemos tenido en la temporada. Ay, me quiero ver. Tú no estuviste tan mal, Sacha sí se te... Marco no tuvo nada mal, me gustó más este Marco, sí, Marco, que el pasado. Exacto. Gracias, gracias, gracias. Estoy de acuerdo. Sacha me gustó más en solitario. Y tú, Sacha, ahora sí, lo que te dijo Pepe Garza la vez pasada, ajá, hoy te lo debió decir. Ajá. No diste una nota, hija. ¿Una? No me la diste. Ni una, baby, ni una. La esperanza es el último que se pierde. Han estado cayendo meteoritos últimamente. A lo mejor cae uno ahorita, los otros dos ya no cantan. ¡Pepe! Ojalá y no, muchachos. Esperen el resultado final. Pasen con sus compañeros. Nos vemos al ratito, ¿ok? Ok, nos vemos. Muchas gracias. Todos los chicos. Les deseo lo mejor. Me echaron muchas ganas. Es difícil porque cuando no entras en el tono desde la primera vez, ya se va toda la canción en el... No, la morra. Esta canción me gusta y no la puedo disfrutar.